Тавыт ялдыр хинче пушар хурален депоне дусагуны шәк ише бурнышлама візене халық пушарыве программа болышны. Шудалық пушланыран ба, тавыт ялдыр хинче улды пушар духну. Пилек 7 минутра халық хурале пушар алғазаған вырына пуштарын задухайд. Пушар машины ялан хадырдыны пызык бұлыжу көешіре. Бакра яланақ шыв бур, пинде 3 литр кередюнда. Мата помпы ба узугурза пәверен күлеренде сывырттарма булад. Сагрувны мышу зинже қыларыны бүлінде техниканы халық тербейледі дад. Шывуне кирін сразу депонақ келет күндажы, пушарный машин тулдармажы. Ну, қылдық сам бұлда дұға жынды, қыжалға бұжары дұқнығы жынды. Қайалы аран, шитсе үкірін бір машин ба, мотор шымырлзі қайса, қамыр байбақ, шам мотора пұштар залар тұрмыр. Еңгек сенгекрек ашны шекунд пілдерішілі. Пұжар сүндерген зен ядарлы дұмдері бұлмала, тавыт зен віл әлі хийіх, шынене туян маңға. Шабақта көвә зен ғымылне хұшмаст, малала да хозен девешіне түрі ғымылба, явапла бұрнышласы екеліндермест. Депона вә зен мегебінде вүнжечімі шылда ғудаяны. Халық пұжарвы программа ялды, чыла үйдіва татса баба бұлышныне, үнжухне холан заилне візем. Күнің үшін аджа бұжа лабаме дума ежынна. Үн лаптықне тазатма виша ғамасты марка класа ғыларыны ялжынны. Халя гунда кунебе хаджабы жавылайд. Школа джизем физкультура урогезіне де кунда иртерме гамалаща. Куа же шинзем бужарулухне гран парза хавғаландарган программа ба узу гурза бурнышлану. Шак лабам биринжин, пиди лайх вырын. Шулахи вахатра, аджабы жас асси жагандан тадылмаш. Пармаях аджазем, асламы жезем, кугамы жезем, хызен муну гезембе, аджизембе дегелеші. Ебеге хамын билік мұнуға ерце келедіп те, вара жағындан қаяшында, қайма да білмеші ажазен берен. Хоккей курупки неде шаг программа бах вырнаштарма ежынна. Она кыжал дуянна. Тавралық типсен курупкана культуры ба кану баргенче вырнаштарашын. Унчи маларақ та шамрыксен вали буштарылмалы вырын пулнуға. Анжах кивы курупкан евы шережет кезем кивеліне. Візіне улыштарма вағычетне. Проект пар миллионда тва чербен денге гайзаларны. Куб федеральный целевой программы отырых, 7% аран келет республика федеральный цинжен, Россия федеральный цинжен укша деньги келет. Иты вара водру проценте, вы халық тюбейме. Пачалық параган кашни деньги бет авыцем тәлевле халықпа канашла заузу гуращы. Пөлдір кашни ялдырыхне республика хыснынжен шербин деньги банычы. Тавыцем яла гене джухнеке стылы надербейлезе лартыны. Республика Гларын Вали, Регина Губайкина, Александр Атсяков.